Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Responsibilidad. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania met ti kastoy a klase ti biag? Ammok la koma a kastoy ti biagko iti sidongmo. Sika laeng aya ti dakkel ti babawina. Uray siak, agbabawiak. Nakaadalak koma no saan a gapu kenka. Sinalbagka. Nagadu a karkarim. Kunam a diakto agrigat iti sidongmo. Apay ngarud ngay a kasta unay ti rigatko? Anakkanto met ngamin nga anak. Basolko kadi no anakak nga anak? Basolmo, a! Apay koma ngay a basolko, ket saan met a siak ti agan-anak? Ay, baribar a talaga ti utekmo! Imbes nga inggatangmo iti gatas ti ubing ti igatgatangmo iti arak, di maymayat koma! Inka man umutang iti gatas ken ni Antim a Melissa. Amangan no dinak ikkan, nanang. Adu ngaminen ti utangtayo idiay. Ibagam a no saan nga agpautang, mabigot ni adingmo, awan gatasenna. Nakitung-itkayo met ngamin idi kalman. Nakitak a naabakkayo. Damdamagek kadi no nakitam a nakitung-itak. Ibabaonka nga umutang iti gatas ti adim. Sige, nanang. Innak ngaruden. Darasam, ta sumanangit ni adingmo. Sakayo la ngamin agibaon no talaga nga awanen gatasna. Ita, agsangiten. Dika man sumanungbat nga ubing. Agsaoka pay ta makitam. Ala, inka ketdin, ta itimplaam iti gatasna no sumangpetka. Kasanon ngay no awan ti gatas a mautangko, nanang? Anti, umutangak man kano iti gatas. Awan ngaminen ti gatas ni adingko. Umayka manen umutang? Gimmatang laeng itay ni tatangmo iti arak. Inunana ti arak sakbay ti gatas ni adingmo? Diak ammo kenkuana a, anti. Imbaonnak met ni nanang nga umay umutang. Idi kalman, naabak ni nanangmo iti tung-it. Itay, immay gimmatang ni tatangmo iti arak. Awan met gayam gatas ni adingmo. Anti, ikkannak kadi wenno saan? Agsangsangit ngamin itay ni adingko a pinanawak. Saanka koma nga ikkan, ta masuronak kadagiti dadakkelmo. Ngem maasianak met iti kabsatmo. Sige, ikkanka man laengen. Agyamanak, anti. Innak ngaruden, ta innak agtimpla iti gatasna. Ay, ania a klase aya dagiti dadakkelmo? Awan manaknakemda. Apay nga addaka ditoy dalan? Ania dayta iggemmo? Kua manang, inutangko a gatas. Gatas ni adingko. Immutang? Kait-itedko laeng ti sueldok ken ni nanang idi kalman. Isu met la gayam a nakitung-it idi kalman, manang. Naabak pay a. Ania? Nakitung-it, kunam? Dimo ibagbaga nga imbagak kenka a, manang. Amangan ngamin no keddelannak. Pudno kadi ti imbagam a nakitung-it? Kua manang, please, saanmo nga ibagbaga nga imbagak kenka a. Saanka nga agdanag. Saanko nga ibaga a sika ti nangibaga. Asino ti nakitam a kaduana idiay tung-itan? Dagiti kaarruba a babbaket, manang. Pudno kadi ti imbaga dagiti babbaket a kaarrubatayo nga inabakdaka iti tung-it, nang? Nakaammoam met dita. Apay kadi a kastakayo, nang? Makabulan a nagbannogak, insugalyo. Ita, napankayo nagpautang iti gatas ni baby? Isingsingirmo kadi ti intedmo a sueldom? Saanko a dinawat ti intedmo. Intedko tapno adda igatangyo iti aramatentayo ditoy balay, nang. Saan ket a pagsugal. Isublitto ti kuartam tapno dimo met kuna. Saanko a singsingiren, nang. Ti koma kayatko, ket saanyo koma met a nga isugsugal ti kuarta. Saanko nga insugal amin. Innala ni tatangyo ti dadduma. Kayatyo a sawen, insugal ken imbartek ni tatang ti kuarta? Ikkannak man met iti kuarta. Awanen ti kuarta. Inutang pay ni Lily ti gatas ni baby. Ay, sinalbag. Apay ngamin nga insugalmo ti inted ti anakta? Inka ketdi agbirok iti trabahom tapno adda met kuartatayo. Dayta aya met ti agbirok iti trabaho. Innakto. Ha? Dayta la uminum ti ammom. Nagdakkel la ket ngarud dayta tianmo. Saanka met ngarud a masikog. Saoka la a sao. Uray sika met, awan met trabahom. Apay, saan a trabaho ti panagaw-awirko iti putotmo? Sika ti agawir, ta innak agbirok iti trabahok. Ania koma a trabaho, aber? Uray ania ditan a. Baketak met ngaminen tapno agserbidoraak la koman iti restaurant. Napanan kadi ni Nanang, Tang? Apay a dakayo ti adda ditoy balay? Nakarit nga agbirok kano iti trabahona idiay ili. Isu a pinalubosak tapno ammona ti rigat ti agbirok iti trabaho. Kasano no adda sabali a mabirokanna, Tatang? Ania koma a sabali ti mabirokanna a kunam? Kanayonkayo nga agsubang no ngay makasapul iti sabali a lalaki. Ania? Lalaki kunam? Ket wen, kanayonna nga ibaga a nauman kadakayo. Uray dakayo met. Dayta met ti ibagbagayo no agsubangkayo. Saan nga agkamkammali nga agaramid iti pakadadaelan ti dayawko. Apay a nalidayka, gayyem? Imbag pay kenka, ta kabukbukodam ti sueldom. Siak ket it-itedko kadagiti dadakkelko, ngem ibisbisioda met. Ania? Ay, unay metten ti kasta, gayyem. Dayta ti parikutko. Kaano ngata met nga agnakem dagiti dadakkelko? No kasta ti aramidda, igatangmon, aggroceryka, ket isangpetmo idiay balayyo. Wen sa nga agpayso. Gumatangak iti gatas ken dadduma pay a masapsapul idiay balay. Kasta ti aramidem tapno saanda a maibisio a kas iti kunam. Talaga nga inton agsueldota, gumatangakon iti gatas ken dadduma pay. Maymayat dayta nga aramidem, gayyem. Ngamin, no kuarta ti yawatmo kadakuada, mabalinda a gastusen wenno isugal a kas iti kunam. Kanayonnaka gumatang ditoy. Ita laeng a makitaka. Wen a, ta itaak laeng met nga aglako ditoy. Ania kadi ti gatangem? Sakbay a gumatangak, kayatko a maammuan ti naganmo. Siak ni Monica. Ita ta imbagakon ti naganko, masapul a gumatangka iti adu a lako. Siak met ni Joe. Kasano ngay a gumatangak iti adu ket agmaymaysaak met nga agbibiag? Apay, awan asawam? Maysaak a balo. Agbirbirokak ngarud iti makuna met a katakunaynayko iti biag. Kasta kadi? Iti dayta a kinataermo, masiguradok a makakitaka a dagus. Ayan kadi man ti asawam? Nagsinakamin iti asawak, ta awan ammona a trabaho. Dinak mabiag. Isu nga addaak ditoy nga aglaklako. Ania ti nasarakam a trabahom idiay ili? Aglako iti natnateng. Imbag daydiayen a trabaho, ngem ti agaw-awir. Awan sumangpet a kuarta. Kasta met. Nagdisnudoka nga agtrabaho. Uray addaak ditoy balay, ta adda ubbing nga aywanak. Rumbeng nga aywanam ta pinutotmo ket ngarud. Mangtedka ngarud a iti igatang iti pangsukmo, tapno maayusan met iti nasanger ti karabukobko. Saan a masapul a gatangem ti ipaayosmo dita karabukobmo. Inka sumakdo iti inumem idiay waig. Ania? Buisit ketdi ti kastoy. Agawir iti ubing, ngem awan met itedda nga igatang iti inuman. Adda impaiggemmo aya tapno adda dawatem? Naa. Mapanka laeng aglako, ngem nagpuskol ti make-upmo. Ken, ay na, Naka-shorts ka ketdin iti nakakitkiting. Napudot idiay palengke. Marigatanak iti pudot. Saan ngata nga adda makagapu no apay nga agsuotka iti kasta? Ania koma ngay ti makagapu? Napudot idiay kunak, saan aya? Dika agkamkammali nga agaramid iti saanko a kayat. Sika, Monica. Nalipatam kadin a kukuaka? Ania koma a saanmo a kayat? Apay, inkasarnak aya tapno ibagam a kukuanak? Iti tono ti saom, kasla adda milagro a mapaspasamak. Nasaysayaat laengen a sumardengkan nga aglako idiay tiendaan. Maitedmo kadi ti masapulko? Aber, dika pay makasarak iti trabahom, dayta la tianmo ti padpadakkelem. Jun, addan sa met tangdanmo a nagkumboy idiay palengke. Inka man met gumatang iti maysa laeng a serbesa. Wen, Tang, ngem maysa laeng a. No kayatmo, nayonam lattan. Amangan no mabartekkayo. Mabartekak aya met iti serbesa? Apay koma a saan a makabartek, Tatang? Nasanger met daydiay. Saan, kunak la ngaruden. Ala, inkan gumatang, ta mawawak la unay iti serbesa. Amangan no mamagaan ti karabukobko. Ala, mapankan, barok. Wen, Tang. Innakon gumatang idiay store ni Auntie Melissa. Simmangpet kadi ni nanangmo, barok? Saan pay, Auntie. Adda kadi ibagayo kenkuana? Ha? Awan, barok. Dinamagko laeng no simmangpeten. Ania ti gatangem? Dua man a serbesa, Auntie. Ha? Umin-inumka kadi metten? Saanka koma pay nga aginum iti nasanger. Ubingka pay. Ipagpagatang ni tatangko, Auntie. Saan a siak ti uminum. Nasayaat ngarud no saan a sika ti uminum. Maammoakto man no sumangpet ni nanangmo, barok. Wen, Auntie. Tay ngarud gatgatangenko a serbesa, Auntie. Ania kadi ti gatangem? Sakbay a gumatangak, awatem pay daytoy. Ania kadi dayta? Amangan met no bomba. Bomba ti panagayatko kenka dayta. Imbag la a meriendaem inton madamdama. Ay na, naggasatakon ta adda mangted iti merienda. Saan ngata nga adda gayuma daytoy? Nagsayaaten no adda gayumana tapno kamatennak. Ay na, ita laeng a makaawatak iti sagut. Agyamanak unay, Jun. No makitkitaka nga umisem, umdasen a pakaragsakak, nga uray saankan nga agyaman. Kanayonak ngarud nga umisem tapno umanay a panagyamanko. Dagita nga isem ti mangparagsak iti aldawko. Ania dayta insangpetmo nga imbatim dita rabaw ti lamisaan? Imbag la a kanen dagiti ubbing. Inted ti ammok, saanko a naibus. Ramanak man no ania dayta. Special a hopia. Na, sikan ti immuna a nangan. Saan a para kenka dayta. Nagimasam. Aniat kayatmo a sawen? Saanak a mabalin a mangan iti insangpetmo? Ay, kunkunak laeng, dimmakkel manen ti mulagatmo. Ikkam met a dagiti ubbing. Mangin-insultoka. Nakatrabahoka aya no awanak a nangaw-awir kadagiti annakmo? No adda koma trabahom, saan a sika ti agaw-awir. Isu a saanka nga agreklamo, ta pinutotmo met ti inaw-awirmo. Awan pay ganas kenka. Ania? Dimo kunaen nga adda sabali a pagpatpatirimingam? Ay, diak ammo kenka! Buisitka! Ammom, Monica, madlawko man a no kaanoka pay a bimmaket, ad-addaka met a gumargaranggandiang. Ania a gumargaranggandiang? Lusiangak ngaruden a mapan aglako. Amangan met no saan laeng nga aglako ti ar-aramidem idiay ili. Ania ngay koma ti sabali nga aramidek? Agyanak kadi ditoy sibaymo? Arigat laeng ti kagabgabbok? Agtalnaka man. Ginabboka dita, makitam. Na, ha? Ditaka man laengen. Awan pay nasayaat met nga aggapu dita ngiwatmo. Agawidka a dagus inton malem. Ha? Tarupam? Awan pay pakaay-aywan kenka. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Responsibilidad. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu ta madlaw ni Miguel nga adda nagbaliwan ti asawana, nagatap daytoy. Idiay met ili, inyawis ni Joe ti panagtarayda ken ni Monica. Kabayatanna, masdaaw da Jun ken Rita, no apay nga awan ti inada iti puestona idiay tiendaan. Iti dayta nga aldaw, saan a simmangpet ni Monica iti balayda. Kabigatanna, naibaga ni Diana ken ni Rita nga adda nakakita a naglugan ti inana iti bus. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Responsibilidad. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Mapanmo kadi iyawid ni nanangmo? Kayat kadi ni tatangmo? Koma, kasano dagiti kakabsatko? Kasapulanda ti nanang. Kasaom pay ni tatangmo. No kayatna nga inka iyawid ni nanangmo. Dina ngata kayat, ket kakaasi dagiti kakabsatko. Adda dagiti lallaki a nangato met ti pride-da. Amangan no dangranna ni nanangmo no iyawidmo. Ngem, kasapulan dagiti kakabsatko ni nanang. Kayatmo kadi a mailaw-an ni tatangmo a mangdangran ken ni nanangmo? Matikawak. Dangranna ngata ni nanang? Imposible a saan a makapungtot. Sigurado a dangranna. Sigurado ngamin a nasaktan ni tatangmo iti inaramid ni nanangmo. Dika kadi mapan idiay pagadalan? Imbaga ni tatang nga agsardengak kano, ta agaw-awirak, manang. Ania? Saan a rumbeng nga agsardengka nga agadal gapu iti kaawan ni nanang? Asino ngay ti mangaw-awir kada ading, manang? Duada pay met ngarud. Saan met a maaw-awir ni adingko ni baby. Ayan kadi ni tatang? Nabartek met itay, manang. Diak ammo no napananna. Unay metten. Agpadada nga iresponsable ken ni nanang. Napatpateg ti bukodda a pagragsakan. Manang, agsardengak kadin nga agadal? Ania ngay ti masakbayak no agsardengakon nga agadal? Imbag ta simmangpetkayon. Kayatkayo a makasarita, ngem nabartekkayo met. Inkayo pay maturog. Agsaриtatayonto inton limpiokayon. Ania koma ngay ti pagsaritaanta? Ti kadi inam nga awan kuentana. Adda kadi met kuentayo, Tatang? Pinagsardengyo ketdin ni Lily? Ne, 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 ne. Ti inayo ti akimbasol, saan a siak. Nasaam unay ti barukongko gapu iti inaramid ti inayo. Naaramidna ngata daydiay no addaankayo iti trabaho? No saan a nagrigat iti sidongyo, ha, Tang? Marigatanak nga umanges. Kasano? Ket awan la ngaruden kuarta, mapankayo pay laeng aginom. Ania kadi ti mapaspasamak ken ni Tatang, Manang? Diak ammo a. Nabartek sa met. Tulongandak. Marigatanak. Manang, aglusdoyen ni Tatang. Ipanta idiay ospital. Adda kadi kuartam dita? Awan kuartak, ta saanak pay met a nagsueldo. Bassit ti kuartak, Manang. Tangdanko laeng a nagkumboy. Kapilitan nga inta umutang ken ni Auntie Melissa. No agpautang a. Inka mangala iti pangiluganantayo. Manang, innak ngaruden. Manang, pangipanan ngay ken ni Tatang? Idiay ospital a, adingko. Parikut man daytoyen. Sa pay awan pulos kuartak. Ta nalpasko a pinaggatang iti grocery ken intiendak metten. Kanayon met ngamin nga uminum iti arak. Paglanganennak pay, tapno adda kadua dagiti addingko. Aniat' kuna ti kinasaritam a doktor, Manang? Na-stroke kano. Adda pay sakitna gayam iti puso. Sa ket dina maikuti ti kagudua ti bagina. Kasanotayo ngarud itan ngay, Manang? Parikut latta ti it-itden dagiti dadakkeltayo. Nagngina pay ti agas ni Tatang. Pangalaak pay itan iti paggatangko iti agasna. Kapilitan a sumardengak nga agadal tapno agmalmalemak nga agkumboy idiay tiendaan, Manang. Pati ni Lily a nagubing, nagsardeng, ta awan agawir kadagiti dua pay nga addina. Nagkas-angen ti gasattayo. Dayta, ket gapu ta saan nga ammo dagiti dadakkeltayo nga aramiden ti responsibilidadda kadatayo nga annakda. Kumusta ni tatangyo? Baldadon, Auntie. Kasano pay dagiti babassit a kakabsatko? Dakayo metten ken ni manangmo ti mangibakbaklay iti responsibilidad dagiti dadakkelyo. Agsardengkamin iti panagadalmi. Awan agaw-awir. Agtrabahokami ken ni Manang tapno adda igatang iti agasda ken gatas ni Bibi. Ala, inkayo biroken ni nanangyo. Ibagayo nga agawid tapno saan nga agsardeng dagiti kakabsatmo. Uray agaw-awir la koma met ken mangasikaso ken ni Tatang. Isu ngarud a kasapulanyo unay ti kaadda ni nanangyo ita. Kasapulan nga agpayso ti mangasikaso ken ni Tatang ta baldadon, Manang. Kumusta ni tatangyo? Saan pay met a simrek ni manangmo? Inyawidmin, Manang, ngem baldadon. Iyawat amin a kasapulanna. Saanen a makaaw-awir iti ubing. Kaasikayo met. Amangan no sakit ti nakem ni tatangyo ti maysa a makagapu no apay a kasdiay ti nagbanaganna. Ania pay ngay no di kasta, Manang? Pangaasim man ta kaduaanyo ni Manang ta inkay biroken ni Nanang idi Carmen Rosales. Nakasaoyo kadi ni tatangyo? Saanen a masapul, Manang. Kasapulanmi unay ti kaadda ni Nanang. Kasano no inton makita ni tatangyo ket ad-adda a makapungtot? Kumaro pay ti rikriknaenna. No ngay ma-stroke manen? Nagrigatan ti kastoy. Padasenmi a nga ipalawag ken ni Tatang no apay a birokenmi ni Nanang. Ay wen, adingko. Saanyo a kelkellaaten ni tatangyo. Kasdiay la ngaruden ti kasasaadna. Amangan no kumarkaro ti sasaadenna. Imbagak ken ni Rita a mapanda biroken ni Monica tapno adda mangkita kadakayo nga agaama. Saanko masapul daydiay a babai. Narugit. Ngem kasapulanyo ti kaaddana. Maasika kadagiti annakmo. Nangruna kada Rita ken Jun. Nauma kadakami ni Monica. Nagsapul iti sabali lalaki. Ngem no ibaga kenkuana ti kasasaadmo, mabalin nga agsubli. Patiem nga agsubli. Daydiay Garanggandiang. Padasem laeng, bareng makaamiris. Diak ammo no ania orasak a sumangpet. Mapankami iti gayyemko idiay Rosales. Inka sukonen ni Nanang, Manang? Agadalak kadinto met laeng? Saanakon a para aw-awir? Bareng mayawidko ni Nanang, adingko. Saanka a mapan. Buisit iti biagko daydiay inayo. Dayta ket ti madi kadakayo ken ni Nanang. Ti laeng bukodyo ti pampanunotenyo. Rita. Diyo kadi makita ti rigatko? Kaasiandak koma met a. Kaasi da Lily ken ni John. Agpapadakamin a saan a makaadal gapu kadakayo. Anakko. Saanyo koma met nga ipabaklay amin kaniak ti responsibilidad ti ama ken ina. Dadaelenyo kadi ti masakbayak a kas anakyo? Napan kadi met laeng ni manangmo idiay Rosales? Wen, Auntie. Saan koma kayat ni Tatang. Ngem nagunget ni Manang. Ha? Nagunget kunam? Ni, ita man pay nga agunget ni Rita. Ay, gapu siguron iti rigrigat piman diay tao. Nagsangit iti sango ni Tatang, Auntie. Imbagana a saanda koma nga ipabaklay amin kenkuana ti responsibilidadda a nagannak. Napunnoanen ni manangmo. Isu a naiturednan a sinungbatan ni tatangyo. Kakaasi ngamin ni Manang. Nasingpet ni manangyo. Ngem uray kasano kasingpet ti maysa a tao, no marigatan, agreklamo met a. Naibus kano ngamin ti maysa nga agas ni Tatang. Umutang pay kano ni Manang. Ken dina pay nabayadan kano ti utangna kadakayo. Naragsakka kadi met laeng, mahal? Unay-unay, mahal. Idi pay la koma a nagkitata. No nagkitata idin, awan koma met ti annakko. Ayan kadi dagiti annakmo? Addan trabaho ti dua. Adda met ti asawada. Diay laeng buridek ti agad-adal pay laeng iti unibersidad. Dadakkel gayamen dagiti annakmo. Siak, kunak no saanakon nga aganak, kalpasan ti uppat nga annakko. Ngem kalpasan ti 8 a tawen, insikogko ni baby. Agtallon ti tawenna. Saan a bale, ta kunam met nga adda kabsatmo a mangasikaso kadakuada. Wen met ketdi a. Nagrigrigatak iti mano a tawen. Ita laeng a makagin-awaak. O ala, agbatika man pay ditoy. Ta innak pasiaren dagiti annakko. Bareng mangtedda iti kuarta a pang-allowance. Daytoy a gate ti imbaga ti nagdamaganta. Sika pay ti umawag. Amangan no madlaw ni Nanang a siak ti umawag, ket saan nga agpakita. Wen, gayyem. Agurayka ta umawagak. Apo! Umaykami man! Apo! Ne, awan sa met tao. Nakalukat ti tawada. Amangan no dida laeng mangngeg ti awag. Tuktokek ti gate tapno ammoda nga adda tao iti ruar ti gate. Kasla adda agtuktoktok iti gate. Allingagek man no adda nga agpayso. Apo! Umaykami man! Adda nga agpayso. Innak kitaen no asino. Saan ngata a ti anak ni Joe a kolehiala? Rummuarak ta innak kitaen. Asino kadi ti? Addakami, Nana. Nana? Rita? Ania ti ar-aramidem ditoy? Apay nga immayka? Agawidkayon, amangan no sumangpeten ti asawak. Asawa? Ni Tatang ti asawam, Nang! Kasapulandaka dagiti kakabsatko! Dakkelkan. Sikan ti makaammo kadagiti kakabsatmo. Responsibilidadyo dagiti annakyo, Nanang. Apay nga ipasdinyo kaniak? Ibagam iti nalaing nga amam, ta isu ti akinresponsibilidad kadakuada. Baldadon ni Tatang, Nanang. Kasapulannakayo. Ha? Siak ti mangasikaso iti baldado? Naglalaingannan ngay daydiay nga amam. Pagrebbenganyo dayta, Nanang. Nagsardeng payen da John ken ni Lily, ta awan mangasikaso kadagiti dua nga addida. Met la gayam. Apay nga iramandak pay laeng? Nagsayaaten ti biagko ditoy. Sumardengkan nga agsangsangit gayyem. Ania ngarud, no saan a kayat ni nanangmo ti agawid? Kagurak ni Nanang gayyem. Ti laeng bukodna a nam-ay ti napateg kenkuana. Sapay koma ta dumtengto ti aldaw a maikkat ti sakit ti nakemmo iti inam. Saanto a dumteng dayta nga aldaw. Laglagipem ti imbagak. Maawatak ti marikriknam ita, Rita, gayyem. Ngem, maymayat no lipatem pay laeng ti sakit ti nakemmo. Lipatekon nga adda inak. Ay, husto daytan. Maymayat no iridepmo pay laeng. Aginanaka. Paginanaem ti panunot ken riknam. Makitak ket stress ka la unay. Ania kadi ti resulta ti ipapan ni Manang idiay Rosales, Manong? Diak ammo, ading. Idi nagdamagak ket nagunget met. Saan kano a ti la damdamagek. Ania? Apay ngay a dina ibaga? Diak ammo. Saan mapagdamdamagan ta napudot ti ulona. Makasangit pay no kua. Eh? Kunak la ketdin no mayawidna ni Nanang. Bay-amon. Saan siguro a kayat ni Nanang ti agawiden. Manong, saan kadi a mailiw ni Nanang kadatayo? Naragsak siguro idiay ayanna. Isu a dinatayon malagip. Kaykayatna di nangisukatanna kadatayo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Responsibilidad. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakitaray ni Monica iti sabali a lalaki. Mariribukan unay da Rita ken Jun. Kanayon met nga agbartek ni Miguel, agingga a na-stroke daytoy. Nabaldado ngarud daytoy gapu iti pannaka-stroke-na. Napan met binirok ni Rita ti inana, ngem saan a kayat ni Monica ti agawid, ta naragsak kanon iti ayanna. Nasaktan unay ti rikna ni Rita. Inandingay met ni Diana a gayyemna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Responsibilidad. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Manong, saan kadi a mailiw ni Nanang kadatayo? Naragsak siguro idiay ayanna, isu a dinatayon malagip. Kaykayatna di nangisukatanna kadatayo. Kaguram kadi ni Nanang? Diak ammo, ading. Insukatnatayo iti sabali a lalaki. Kayatko a makita ni Nanang. Ngem, apay a dinatayo kailiw? Umay koma met pumasiar ditoy balay. Diak met maawatan ti inatayo. Imbag pay dagiti dadduma dita nga inna, ta dida isukat ti pamiliada iti sabali a lalaki. Wen ngarud a. Manong, baknang kadi ti nangisukatanna kadatayo? Siguro a, ta saanen nga aglaklako iti tiendaan. Isu a dinan kayat ni Tatang, ta awan makukuarta ni Tatang? Kanayonka a naliday gayyem. Saanka koma a paabak iti parikutmo. Ikarkararagko a madaerak koma daytoy a pannubok iti biagko. Ken ikkannaka koma pay iti naan-anay a salun-at tapno maaramidmo ti responsibilidad a naipaannong kenka. Agyamanak iti kinasayaatmo. Agyamanak iti Apo, ta inikkannak iti gayyem a kas kenka. Ha? Makitam kadi ti nataer a sumrek ditoy restaurant? Immay manen dayta idi kalman. Sige, ta innak serbian. Idi pay kalman a nadlawko a sika ti sangkakitana. Madlawna ngata ti kinalidayko. Isu a kanayonnak a kitaen. Ania kadi ti orderyo, sir? Kasla adda nakakitkitaak kenka. Ngem, saanko a malagip. Nagadalam kadi? Amangan no adda la kaing-ingasko a nakitam, sir. Saanak a nakaturpos, ta iresponsable dagiti dadakkelko. Kasta kadi? Isu met la gayam a madlawko nga adda liday dita matam. Maysaka kadi a psychologist? Isu a makitam ti liday kadagiti matak. Wen, ngem nakaumayak ditoy lugaryo gapu iti negosio. No kasta, maysaka a negosiante, sir? Nagtrabahoak kas maysa a psychologist. Ngem kayat dagiti dadakkelko nga imatunak ti negosioda. Imbag pay dagiti dadakkelmo, ta adda panunotda. Amin met a nagannak, ket kasta ti kayatda. Saan kadi? Saan kaniak, sir. Impabaklayda kaniak ti pagrebbengan a rumbeng nga isuda ti mangaramid. Imbag ta nasabatka ditoy tiendaan. Sika ti gayyem ni Rita, saan kadi? Wen met, apay kadi, sir? Ania kadi ti puon ti kinalidayna? Kayatna ti agadal. Ngem awan pagadalna, ta awan trabaho ti amana. Idi kuan, nakitaray ti inana iti sabali a lalaki. Kasanoda ngaruden no nakitaray ti inada? Ni Rita ti mangibakbaklay iti responsibilidad ti ina ken ama. Nabiit pay ngamin a na-stroke ti amana. Isu a baldado ita. Manoda kadi nga agkakabsat? Limada. Ni Rita ken ti adienna ti agtrabtrabaho para iti panagbiagda. Diay met maikatlo nga ubing, isu ti mangaw-awir iti dua pay nga addina. Isu met la gayam a kasta unay ti kinaliday dagiti matana. Napanmi sinurot ti inana idiay Rosales, ngem dina kayat ti agawid. Imbagana a ni Rita ti makaammo kadagiti kakabsatna. Impabaklaynan ti pagrebbenganna. Manang, nakita kano ni Lily ni Tatang nga awan puotna iti iddana. Ania? Ket kumusta itan ni Tatang? Awanen angesna, Manang. Ania? Ania metten? Ala, isangitmo laeng gayyem. Saanmo koma nga ilemmeng dita pusom ti saem a marikriknam. Maymayat no agsangitka. Tapno lumukay ti barukongmo. Saanka a madanagan, Rita. Addaak a mangtulong kenka. Kasano itan? Ania ti aramidek? Mapantayo idiay balayyo. Asikasuentayo ti bangkay ti amayo. Ket siak ti makaammo. Carl! Ala, agpakadakan iti busyo, ta mapantayon idiay balayyo. Manang, Natay kadi ni Tatang? Saanyon a sangitan ni Tatang. Awanen ti mariknana a sangit, ken dinan mang-eg ti sangittayo. Manang, saanka kadi a maladingitan ta awanen ti amatayo? Adda kadi met laeng maitulong ti sangittayo? Saanmo koma nga impenen iti barukongmo ti sakit ti nakemmo, balasangko. Timmangkenen ti pusok, Auntie. Gapu kadagiti parikut a dumdumteng iti biagko. Saan laeng a sika ti makarikna iti saem. Isangitmo ti ladingitmo. Nabayagakon nga agsangsangit, Auntie. Diyo la makitkita, ta diak kayat nga ipakita. Ipakaammoyo kadi ken ni nanangyo ti ipapatay ti amayo? Dinanto pay kayat nga umay asikasuen. Ita, ta natayen ni Tatang, patiem nga umay. Saanen, Auntie. Inkabiit rumidep iti kuartok, Sir Carl. Ngem anusam a, ta saan a dikutson a kas iti nairuamam a pagiddaan. Sika ti aginana, Rita. Kutika a kuti a mangpakan ken agisagana kadagiti masapsapul iti lamay. Naruamakon iti rigat ken trabaho, sir. Awan ti mangaramid kadagitoy no saan a siak. Bilibak iti kinatibkermo kas kabsat ken anak, Rita. Rumbeng laeng. Saan kadi? Kasano dagiti babassit a kakabsatko no paabakak? Isu a dakkel ti panagraamko kenka. Manmano ti kasta a kabsat. Saan a mabalin nga agsakitak wenno adda dakes a mapasamak kaniak. Kaasi dagiti kakabsatko. Pangaasim. Inka bassit aginana. Ta siak ti makaammo ditoy. Imbag pay kenka, ta ammonak a kaasian. Nagpatpatnagka ditoy lamayan, sir? Ayan ni Rita? Shh! Amangan no mariing ni Rita. Karidridepna. Idi pay kalman a kuti a kuti. Awan pay inanana. Pinilitko a mapan maturog. Ah, kasta kadi. Imbag ta pinalubosannak ni boss nga aglangan. Imbagak nga umayak ditoy balay da Rita. Dandani siguro itan ti inawagak nga umay mangyeg iti kanen dagiti nakilamay. Tapno saan nga isu pay nga aramiden ni Rita. Ah, nagpa-cater-kayo, sir? Wen, inawagak ti am-ammok nga adda catering-na. Ket, kumusta met ni Rita, sir? Nagsangsangit. Limmag-an siguro ti barukongna, isu a nakaturog. Piman met ti gayyemko. Kaano ngata met nga agragsak dayta a gayyemko? Babassit pay dagiti addina nga as-asikasuenna. Itulegtayon ni tatangmo iti pakaitabunanna. Wen, Auntie, agyamanak, ta addakayo latta ditoy balay. Asino kadi ni Carl? Adun ti naitulongna kenka? Nalabit nga isu ti impaay ti Dios a mangtulong kaniak, Auntie. Taga-ano kadi ni Carl? Saanko pay a nadamag, Auntie. Customer-ko idiay restaurant. Maysa kano a negosiante. Dakkel ti naitulong kenka dayta a customer-mo. Manmano ti kasta a tao itan. Wen ngarud, Auntie. Talaga a dakkel ti utangko a naimbag a nakem kenkuana. Makatudtudon gayyem. Intayon. Bay-am nga agyan ni tatangmo ditoy sementeryo. Wen gayyem. Maudin a pannakakitami ken ni tatang. Saanmin a makita iti kaanoman. Talaga a kasta. Nadanon ti panangala ti Dios kenkuana. Di man la immay kinita ni nanang. Amangan no dina pay nadamag. Kunam met a saan a masapul a maammoanna. In-message ni John iti Facebook. Immay koman no interesado. Impamaysana ti lalaki a nangisukatanna kadakayo. No dayta ti kayatna, bay-am dita. Kumustakan? Maingel a, Rita. Maingel? Kasano koma a nagbalinak a maingel? Ania ti order yo, sir? Maingel ti awagda kadagiti hero. Ket sika ti hero ti pamiliam. Sika met. Saanak a maikari a hero. Ita laeng nga umisemka, a? Nagpintaska no kasta nga umisemka. Kaska la bituen iti tangatang. Nalabes met daytan, Sir Carl. Napimpintaska manen no Carl laeng ti awagmo kaniak. Awan koma ti sir. Kababain met a no dika awagan iti sir. Apay koma a kababain? No awagannak iti sir, awaganka met iti ma'am. Pangaasim ta dinak awagan iti ma'am. Saan a bagay. No kasta, ikkatem ngarud ti awagmo kaniak a sir. Sir Carl, ania kadi dayta nakakarton? Dinak koma awagan iti sir. Maymayat ti Carl. Maymayat a denggen. Talaga met, a. Ulitek ti saludsodko. Ania kadi dayta nakakarton? Itedko ken ni Rita. Kaasi met a mangisaksakad kadagiti kakabsatna. Ay, maragsakan la ketdi ni Rita. Napananna kadi? Apay nga awan ita? Kunana met a mapan gumatang iti gatas ti adingna. Apag-isu, adda gatas ditoy karton. Mabayag bassit a maibus, ta nawadwad ti innalak. Umaykayon, adingko. Adu ti tinapay ditoy karton. Ay, Manang, nagsueldoka kadi? Nagadu met ti ginatangmo. Saanak pay a nagsueldo, adingko. Inted ni Carl. Diay ngay nangtulong kadatayo idi lamay. Ay, nagsingpet man daydiay, Manang. Managtulong. Wen ngarud, adingko. Kasla anghel nga inted ti Apo a mangtulong kadatayo. Isu nga agsingsingpetkami no umay ditoy, ta nakababain. Rumbeng laeng, tapno maay-ayo met no umay ditoy. Wen, Manang, masapul a pakitaan iti nasayaat. Wen, adingko, no nasingpet ti maysa a tao, saan met a baybay-an ti Apo. Agdatdaton kadi ni Carl kenka, Manang? Naggasatka man no kasta. Saan met, adingko. Ngem nasingpet, saan kadi? Wen ngarud, Manang. No agarem kenka, sungbatam a dagus. Asinoak koma met nga armenna? Di adal ni Carl. Siak ket awan adalko. Ngem ti napudno nga agayat, saan a kitaen ti adal wenno kinabaknang. Saan kadi, Manang? Wen met ketdi. Ngem maragsakanak, ta sidadaan a mangtulong kadatayo. Manmano ti kasdiay a tao. Ibilangko a maysa a pilantropo ni Sir Carl. Sidadaan a tumulong. Wen, adingko. Anghel iti biagko ni Carl. Isu ti mangparparagsak iti maladladingitan a pusok. Uy, sabalin sa daytan a, Manang. Umayak man, nasingpet a bituen. No maysaak a bituen a kas iti kunam, maysaka met a bulan iti tangatang. Agmaymaysa, ngem masilawanna ti nasipnget a lubong. Nalaingka met gayam nga agdaniw, Rita. Sika ti nangirugi a nagdaniw, Carl. Intuloyko laeng met ti daniwmo. Mayat sa ngarud no kanayonta nga agkuyog. Tapno kanayonta nga agdaniw a dua. Mabalin aya met a kanayonta nga agkuyog? Adda kenka no sungbatam ti ayatko. Ha? Pudno kadi ti ibagbagam, Carl? Kayatmo kadi ti kas kaniak a marigrigat nga awan adalna? Di adal man ken saan, marigrigat man wenno baknang, agpapadatayo iti imatang ti Dios. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Responsibilidad. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, mariribbukan unay ni Rita iti ipupusay ti amada. Kasla nagtupak ti langit kenkuana. Uray kasano ti saem a marikriknana, pinatibkerna ti riknana. Dina ipalubos nga agsakit gapu kadagiti kakabsatna. Maasi unay ni Carl a maysa a customer iti restaurant a pagtrabtrabahuan ni Rita. Tinulonganna ngarud ni Rita. Kalpasan ti sumagmamano a lawas, nagdaton ni Carl ken ni Rita. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Responsibilidad. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ha? Pudno kadi ti ibagbagam, Carl? Kayatmo ti kas kaniak a marigrigat nga awanan adal? Di adal man ken saan. Marigrigat man wenno baknang, agpapadatayo iti imatang ti Dios a nangparsua kadatayo. Naimpusoan kadi dayta nga ibagbagam? Wenno panangallilaw? Amangan met no agladingitakto no makirelasionak kenka. Saanak nga agkarkari. Ngem bay-am a ti panawen ti mangibaga. Mabalinmo ti agbabawi no agladingitka a kunam. Ikkannak pay iti panawen a mangpanunot. Adda amin kenka a panawen ken gundaway. Saanak met nga agap-apura. Naraniag met ita ti rupam a, Rita. Adda kadi rumbeng a maammuam? Maammuam? Ania kadin ti sasawem? Agdamdamagak laeng. Kayatko a maammuan no apay a naraniag ti rupam ita. Sika met, ta inulitmo pay ti saludsodmo. Awan lat dimo madmadlaw. Mapabasolnak kadi no kasta ti panagkitak kenka? Ngamin, saankan a naliday. Ta ngiwatmo, kababain. Naragsakak para kenka, gayyem. Nawaknitan kadi met laeng ti ulep a nangkullaap iti aglawlawmo? Unayen ta nawaknitan nga ulep. Agpayso ti ibagbagak. Dakkel ti nagbalbaliwam. Saankan a naliday. Madamagko man, Barok. Adda kadi panggepmo a mangarem ken ni Rita a kaanakak? Kaanakanyo kadi ni Rita, Nana? Wen, Barok, agkabsatkami iti inana. Kiddawek a no bilang armem ti kaanakak, saanmo koma a luklukuen. Wen, Nana. Ay, kaanakanyo gayam. Isu met la gayam a kanayonkayo a makita idi la may ti amana. Manamnama kadi a saanmo a lukuen ni Rita? Ikarik, Nana. Maasiak unay kenkuana. Ket dawatek ti pammalubosyo. A no la ket sungbatannak ni Rita, ikalaysak a dagus. Ha? Ngem kasanon dagiti kakabsatna? Saan a parikut ti kakabsatna, Nana. Amin a napateg kenkuana, napategda met kaniak. Imbag ta nakaumayka ditoy istor, Jun. Adda man damagek. Apay kadi, Auntie? Napateg sa ketdi ti bagayo. Kasanon no makiasawan ni manangyo? No ngay ipanaw diay lalaki ni manangyo? Ha? Ipanawna ngata ni Manang? Mayat ngata met ni Manang? Saan kadi a no makiasawa ti babai ket alaenen ti asawana? Agnaeddan idiay ayan ti lalaki. Kasano ngay dagiti addimi, Auntie? Saanko nga iparit ti pagragsakan ni manangyo, ngem dakayo ti pampanunotek. Kasanokayo nga agpayson? Kasaritak man ngarud ni Manang, Auntie. Damagek no makiasawan. Sayaatem laeng ti makisao kenkuana, Barok. Amangan no ibagana a lapdantayo ti pagragsakanna. Karbenganna met ti agragsak. Oh, apay a nalidayka dita suli? Manang, makiasawaka kadin? Makiasawa? Asino koma ti mangasawa kaniak? Saan kadi pay a nagdaton ni Manong Carl kenka? Saanmo kadi a kayat ni Carl no kas pangarigan sungbatak? Saanko nga iparit ti pagragsakam, Manang. Madanaganak laeng. Dika maawatan. Apay koma a madanaganka? Saan met siguro a naranggas ni Carl. Mabalin a naragsakkanto iti sidongna. Ngem kasano dagiti addita? Ha? Kasanoda nga agpayso no panawak ida? Awan nagdumaanmi ken ni Nanang a napatpateg ti ragsakna ngem ti responsibilidadna. Apay a dika agtagari, Manang? Panawannakami kadi met a kas iti panangpanaw ni Nanang kadatayo? Saan, adingko. Saankayo a panawan. Apay ngata nga agpadata nga adda sakitna iti kidney? Diak masungbatan dayta a saludsodmo. Ti sakit ket tumaud latta iti maysa a tao. Oh, saanta koma met a madialysis a. Imbaga ti anakko a no kano madialysisda, isuda ti makaammo kaniak. Ngem, dagiti annakmo met ti makaammo iti dialysismo. Ania? Dagiti annakko ti makaammo kaniak? Diak metten makatrabaho. Dagiti annakko ti mangmangted iti allowance-ta. Kapilitan nga isuda ti pagsanggirak. Kayat ngata dagiti annakko ti mangasikaso kaniak? Inadaka met. Responsibilidadda dayta, saan kadi? Kasanoak ngata met itan no alaen dagiti annakna ni Joe? Kapilitan a sumurot idiay balayda. Oh, mapanak met ngata idiay balay dagiti annakko. Ita la a malagipko ida, ta kasapulak ti tulongda. Ngem idi kasapulandak, impaidamko ti responsibilidadko kadakuada. Oh, kasanoak pay ita? Kasano ngata met dagiti annakko? Dinak kadi pay sungbatan, Rita? Nabayagakon nga agdatdaton kenka. Saanko nga ilibak nga adda met panagayatko kenka. Ngem Ammok nga adda met panagayatmo, ta makitak kadagiti matam. Ania kadi ti manglaplapped iti panangsungbatmo kaniak? Maawatam koma ti kasasaadko. No ipanawnakto ditoy balay, kasanon dagiti kakabsatko? Ammom met a siak ti pannakaina ken amada. Raemek ti kinaresponsablem. Dika agdanag. Saanka nga ipanaw. Ti napateg kenka, napateg met kaniak. Agpayso kadi ti imbagam, Carl? Saan kadi a kanayonak ditoy? Ta kayatko met a kalangen dagiti kakabsatmo. Sika talaga ti inted ti Dios a mangtulong kaniak. Ay-ayatenka unay, Carl. Ay-ayatenka met unay, Rita. Kayatkayo a kasarita a dua. Adda restaurantko iti sabali a kalye. Ket dakayo koma ti alaek a kadua dagiti serbidora idiay. Kayatmo a sawen, agpakadakami ditoy, sir? No mabalin. Adu ngamin ti customer idiay, ta asideg iti pagadalan ken ospital. Nangato ti sueldo nga itedko. Ay, kayatko a, no nangato ti sueldo. Ita met laeng, Rita, agpakadatan. Sika talaga, Diana. Immisem manen tay tao a naatap ti isemanna. Manipud ita, saanen a naatap ti isemak a kunam. Mangipakita dayta a naragsakkan, gayyem. Maragsakanak para kenka. Naraniagen ta rupam. Ala, inta ngaruden agpakada. Adda balayko iti asideg ti restaurant. Idiay kayon nga agyan. Asideg pay iti pagadalan para kada Lily ken Jun. Agpayso kadi, Carl? Alaenta dagiti kakabsatko idiay balaymo? Ammok nga isuda ti maysa a ragsakmo. Saanko nga ikkaten dayta. No di ket nayonak pay. Agyamanak unay kenka, Carl. Ad-adda nga ayatenka iti kasta kababalinmo. I love you so much. Rita, saan ngamin a mabalin a baybay-an dagiti ubbing. Dumteng ti panawen nga agkapsutta. Isuda met ti mangtulong kadata no ditan makabael. Inton addatayo idiay balay ni Carl idiay ili, masapul nga agsingsingpetkayo, ha? Wen, Manang. Ay, makiasawaka kadin? Saan pay, adingko. Mapantayo idiay tapno asidegtayo iti pagtrabahoak. Ken asidegkayo met iti pagadalan. Agadalak met laeng, Manang? Wen, kuna ni Carl a mabalin kano nga itugot ida idiay restaurant, ta adda mabalinda a pagyanan idiay. Kitkitaekto ida. Nagsingpetkayo ken ni Manong Carl, Manang? Kunak no agnanayonak nga agrigrigat. Imbag ta pinatgan ti Apo ti kararagko. Alaendakon dagiti annakko idiay Manila. Idiaydak a paagasan. Panawannak kadi ditoy balay, mahal? Inka met iti ayan dagiti annakmo a, ta ilakoda kano daytoy balay. Awanen ti agyan. Ngem awan met ti papanak. Diak met mabalin ti agyan ditoy. Dayta ti imbaga dagiti annakko. Ipaagasdak kano idiay Manila. Kasanoak ngay, mahal? Kapilitan nga agkamangka kadagiti annakmo. Dadakkelda metten. Imbag no kayatdak pay ngata. Pinanawak ida idi babassitda pay. Di agpakaasika kadakuada. Mano a tawenyon nga agassawa, ngem awan pay met anakyo, Manang? Saankami pay met a nataengan. Madanonto siguro dayta. Adda met dagiti addita a kasla annakmin. Kasano ngamin ket kanayon met a negosio ti in-intunarenyo ken ni Manong? Naggraduar metten iti elementaria ti buridektayo. Mabalinen a maaddaan iti adina. Apay koma nga adina? Kaanakan kunam a. Alangan met nga awaganda ni Bibi iti anti. Isu met ti pudno. Kaanakanna met, di anti ti yawagda kenkuana. Marigatanak, ta awan pagdialisisko. Agmaymaysaak ditoy bassit a kalapaw iti inaladan ni Joe. Ikarigatak ti mapan idiay lugarmi. Awan met ngaminen ni Joe, ta innalan dagiti annakna. Didak met insurot. Ti laeng met amada ti innalada. Kumusta met ngatan dagiti annakko? Nalpasakon a naglaba, ilukatkon toy istor, ta isu pay no adda umay gumatang. Ay. Nay, adda baket a nakaidda iti papag iti ruar a pagtugtugawan dagiti aggatgatang. Asino ngata dayta? Makiinumak man, Manang. Ha? Monica? Sika kadi dayta? Wen, Manang. Apay a kasta ti langam? Bakbaketankan, ken naglitem ti bagim. Gapu siguro ta kanayonak a madialysis. Nabayagen nga agsaksakitak. Adda sakitmo? Wen, Manang. Isu a nalagipmo ti nagsubli ditoy lugartayo ta masakitkan? Ayannan ngay diay nangisukatam iti pamiliam? Saankayon nga agluto ditoy balay. Intayo pay makimisa amin. Kalpasanna, intay mangan idiay ruar. Ay, sige ngarud, ta innak ibaga kada adingko, Manong. Ibagak nga agsaganada, ta intayo makimisa. Intayo makimisa a kas panagyaman. Wen, Manong, agyamankami unay ken ni Apo Dios, ta adda anghel nga imbaonna kadakami. Ket sika dayta. Agyamantayo ken ni Apo, ta agdadagsen ni manangyo. Addanto baby tayo. Dakkel ngaminen ni baby a buridekyo. Addanton anak ni Manang. Ay, uray siakton a ti paraaw-awir. Ha? Apay, dika kadin agadal? Ta kunam a sika ti agaw-awir? Ay, wen gayam. Agaw-awirak a no awan klasek, Manong. Ayan diay agnagan iti Joe? Innala dagiti annakna idiay Manila. Agdialysis met. No kasta, agpadakayo nga agdaydialysis. Awan dagiti annakmo dita balayyo. Innala ida ti asawa ni Rita. Kasta kadi? Apay a dika man la immay idi natay ti asawam? Kakaasi ni Rita. Maikulkuleng a dina ammo ti aramidenna. Nangruna idi masakit ni tatangna. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Responsibilidad. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Responsibilidad. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. No kasta, agpadakayo nga agdaydialysis. Awan dagiti annakmo dita balayyo. Innala ida ti asawa ni Rita. Kasta kadi? Apay a dika man la immay idi natay diay asawam? Kakaasi ni Rita. Maikulkuleng a dina ammo ti aramidenna. Nangruna idi masakit ni tatangna. Alangan a siak ti mangasikaso, ket adda met ngarud sabali nga asawak. Pudno gayam ti imbaga daydi Miguel. Agaranggandiangka kano, ta pinanawam ultimo dagiti babassit pay nga annakyo. Kasano? Ket rigat met ti naganabko kenkuana. Ket? Dika naasi kadagiti annakmo? Sigurado a didakan mabigbig dagiti dua nga inaudi, ta didaka nakitkitan manipud pinanawam ida. Saan kadin nga agyan ni Manang Diana ditoy restaurant, Manang? Gapu kadin ta nakiasawa ket umikkaten? Depende no palubosan ti asawana nga umay pay agtrabaho. Ay, nasingpet met ngata ti asawana a kas ken ni Manong Carl? Saantayo nga ammo, adingko. Ah, adda gayam malagipko, Manang. Adda kadi pay ni nanangtayo? Ita man pay a nadamagmo dayta? Adda ngamin nakitak a ladawan idiay alikamen ni Manang Lily. Kunana, aladawantayo kano idi pimmusay ni Tatang. Diakon malagip pay ti rupa ni Tatang. Ubingka pay ngamin idi, adingko. Kuna ni Manang Lily nga awan ni Nanang, ta pinanawannatayo. Apay a pinanawannatayo, Manang? Saanko nga ammo. Saanmon a lagipen ti inatayo. Kuna ni Manang Lily a kakaasika kano idi, agsangsangitka kano pay idi. Kunak no saanko a madaeran dagidiay a rigrigatko. Imbag ta simmangbay ni Carl kadatayo. Isu ti nangiyaon kadatayo iti rigat. Apay a kasla marigatanka nga umanges? Gapu siguro ta saanak a nadialysis idi kalman. Idi koma kalman ti schedule ti pannakadialysisko. Kasano ngarud itan? Awagak ni Rita tapno maammuanna ti kasasaadmo. Wen man, Manang. Kayatko ti dumawat iti pammakawan kadagiti annakko. Mapakawandaka ngata? Sinurotnaka idi ni Rita. Nagpakpakaasi kenka nga agsublika kadakuada, ngem pinapanawmo kano. Idi agmaymaysaak iti kalapaw a nagyanak, nakaamirisakon. Pinanawak ti responsibilidadko iti pamiliak. Dayta ti dakkel a kammalim. Ket ita ta nakapsutkan, samonto la malagip ti pinanawam a pamiliam. Hello, Auntie. Nakaawagkayo met. Ania kadi ti maipaayko kadakayo? Adda ditoy balay ni nanangyo. Agkakapsut. Ania? Adda dita ni Nanang? Ania ti immayna inaramid dita? Agawid koma idiay balayyo, ngem dimmagas pay ditoy balay. Kaduana kadi ti nangisukatanna kadakami, Auntie? Ay, saan, Rita. Innala kanon dagiti annakna, ta agpadada nga agpadpadialysis. Apay a nagkamang dita? Umay kadi agpaasikaso kadakami, Auntie? Dimo kadi ipan idiay ospital, Rita? Urayek pay ni Carl. Masapul nga iyumanko pay kenkuana, sakbay a mangaramidak iti addang. Sino kadi ti kinasaritam? Ta nagsennaayka pay, Manang. Adda kano ni Nanang idiay balay da Auntie Melissa. Ania't ginagarana idiay? Masakit kano. Nakapsut. Ita ta nakapsuten sa umay agpakita. Di pay nagpakita idi natay daydi tatang. Diak ammo no ania a klase ti panunot ti adda iti inatayo. Ania ngarud ti aramidenta, Manang? Urayentayo pay ni Carl. Iyumantayo kenkuana. Apay nga ita pay a masakit sa agpakita? Awanto pay mariknak nga iliw kenkuana. Imbagakon ken ni Rita ti kasasaadmo, ngem iyumanna kano pay iti asawana. Masiguradok a didak kailiw dagiti annakko, Manang. Ta ania koma ti namnamaem? Idi kasapulandaka, dimo pulos ida tinaliaw. Apay ngata nga adda iti udi ti babawi? Agbabbabawika iti inaramidmo? Idi mariknak ti liday idi agmaymaysaak, nakaamirisak. Sakbay koma nga ipulangko ti bulodko a biag, mapakawandak koma dagiti annakko. Ket sapay koma ta magun-odmo ti pammakawanda. Nasingpet dagiti annakko. Bareng mapakawandak. Adu a tawen ti naglabas. Ditay ammo no ania ti marikriknada ida kenka, ta nabayag a saandaka a nakitkita. Imbag ta simmangpetkan, Carl. Oh, apay, mailiw kadi ti nasingpet nga asawak? Adda parikutko, Carl. Parikut? Ania kadi ti parikutmo? Inyawag ni Auntie Melissa nga adda ni Nanang idiay balayda. Apay a nagbalin a parikutmo ti kaadda ni nanangmo idiay balay da Auntie Melissa? Masakit kano, Carl. Nakapsut kano. Saan a na-dialysis iti naka-schedule a pannaka-dialysisna koma. Ala, pagrubbuatem dagiti kakabsatmo, ta intayo kitaen. Kasla diak kayat a makita, Carl. Maipalagip kaniak dagiti saem nga impaayna kadakami, kadagiti kakabsatko. Rita, taotayo laeng. Uray kasano kadakkel ti basoltayo, no la ket agpakawan ken agbaliwtayo, dinatayo laksiden ti Dios kas annakna. Manang Lily, matandaanam kadi pay ti rupa ni nanangtayo? Medyo. Apay a nadamagmo dayta, ading? Nangngegko a nagsaritaan da Manang ken Manong nga adda kano ni nanangtayo idiay balay da Auntie Melissa. Pinasiarna kadi ti kabsatna a ni Auntie Melissa? Kasla kuna ni Manang, agsaksakit. Agsaksakit? Doktor kadi ni Auntie? Ta apay nga idiay pay ti napananna? Ay, kayatna siguro ti agpatulong ken ni Auntie. Kayatmo kadi a makita ni Nanang? Diak ammo. Adayo met idiay balay da Auntie. Addatayo met ditoy ili. Mapan ngata kitaen da Manang? Pagsaganaem dagiti kakabsatmo, ta mapantayo idiay balay da Auntie Melissa. Wen, Carl. Manon a tawen a dikami nagkikita. Saan siguro a mabigbig dagiti dua a kakabsatmo. Ta babassitda pay idi pimmanaw ti inayo. La ketdi a, dadakkeldan. No saan siguro a masakit ni Nanang, saan siguro a napan idiay balay da Auntie. Kasta ti tao, malagipnan ti pamiliana no daytoy ket marigatan. Masdaawak, ta iti kaunday ti panawen, di pay nagpakita wenno nagkumusta man laeng koma. Kinumustam kadi met iti kasdiay kaunday ti panawen? Makumikomak para iti masapsapul dagiti kakabsatko. Diak pulos ida napanunot gapu iti rigatko. Maawatanka. Ngem no koma kanayonmo idi a napan inay-ayo, siguro, narunaw ti bimmato a pusona. Dinak met siguro mapabasol idi imbagana a pumanawak, ta nasayaat ti kasasaadna idiay. Nasaktanak la unay. Saanmo a lagipen dagiti madi a napalabas. Dagiti mayat ti rumbeng a lagipem. Agsaganakayo, ta mapantayo idiay balay da Auntie Melissa. Makitatayo ti napanawan a balaytayo. Kailiwko ti Indian mango nga adda iti arubayan. Kailiwko met diay chiko, ading. Ay, adda ngata bungana? Adda siguro. Agumatayo a mangan iti Indian mango ken chiko. Malagipko. Agsangit idi ni baby no dika umuli, Manong John, iti chiko wenno Indian mango. Ala, agrubbuatkay ngaruden. Agur-uray da Manang ken Manong idi lugan. Ha? Agur-uraydan? Ay, intayo ngaruden. Nakababain met kadakuada. Imbag la ketdin ta adda ni Manong Carl. Saantayo koma a basta makapan idiay lugartayo no awan ti lugan ni Manong Carl. Isu nga imbaga ni Manang nga intinnag ti langit ni Manong Carl kadatayo. Addatayon iti arubayan da Auntie Melissa. Adda tao a nakatugaw iti papag iti ruar ti istor. Bumabatayo ngaruden. Daydiay kadi a baket ti nanangtayo? Ha? Kasla isu met dayta? Sika kadin dayta, baby. Nagdakkelkan. Umayka man ta arakupenka. Nakabutbutang met. Naglitem dagiti aglawlaw ti matana. Apay a kasla mabutbutengka, baby, anakko? Umayka ditoy sibayko. Manang Lily, sika ti umasideg, mabutengak. Sika ti umasideg, baby. Sika ngarud ti inayabanna. Sikan a, diak kayat. Monica, saanmo ida a piliten nga umasideg kenka. Dida ngamin naruam kenka. Nagdardaras metten a napan dagiti ubbing idiay balayyo, Rita. Mapanda kano kitaen no adda bunga ti Indian mango ken chiko, Auntie. Oh, pimmanaw dagiti annakko. Didak pulos kailiw. Mapabasolmo kadi ida? Didaka pulos nadennaan. Isu a kasdiay ti impakitada kenka. Ania kadi ti sakityo, Nanang? Isu kadi nga immaykayo tapno agpaasikasokayo kadakami? Kayatko ti dumawat iti pammakawan. Sakbay nga ipulangko ti binulodko a biag, anakko. Diak ammo no ania ti makuna wenno mariknak ita, Nang. Dika mapabasol, anakko. Idi agmaymaysaak, nakaamirisak. Isu nga immayak ditoy, ngem awankayo metten. No awan ni Carl a simmangbay iti biagko, diak ammo no ania ti nagbambanaganmi manipud intarayannakami. No dinak mapakawan ita, sapay koma ta dumtengto ti kanito a mapakawannak. Rita, anakko. Daydiay kadi ti inatayo? Kabutbuteng met ti rupana. Kabutengko nga asidgan. Uray siak ngarud. Kasla ngamin saan a ni Nanang. Saan ngamin a kasdiay ti itsurana idi naudi a nakitak. Ubbingkayo pay ngamin idi. Kimmuttong gapu iti sakit. Ay. Apay a sala agpakita ta masakit? Nagpakita koma kadatayo a, idi saan pay a nakabutbuteng ti langana. Saantay nga ammo no ania ti panggepna. Apay ngata a saanko a kailiw? Uray siak, saanko met a kailiw. Ngamin, ita laeng met a makitak. Wen a, ta baby ka pay laeng idi pimmanaw ni Nanang. Isu a dimo ammo ti itsurana wenno rupana. Rita, baket, kasapulan a pakawanem ni Nanang. Kasano a mapakawannaka ti Dios iti nagbasolam no dika met mamakawan? Ngem, saan a sinsinan ti inaramidna kadakami nga agkakabsat. Ngem naglabasen dagidiay, Rita. Tay kunakon, saanmo a lagipen ti nasaem a napalabas. Ti masakbayan ti panunotem. Kasano a malipatak ti nasaem a napasamak? Nalaka laeng no kayatmo. Saan a dagiti napait a naglabasam ti panunotem, no di ket ti parabur nga impaay kenka ti Dios. Saanka met nga agrigrigat. Baket, lumag-an ti barukongmo no lipatem ti amin. Sige. Inta alaen ni Nanang ket ipanta idiay ospital. Umaykami man, Auntie. Balasangko, agawaanyo. Mapankayo iti ayan ti inayo. Agkapsut metten. Wen, Auntie. Carl, kaduannak. Ipantayo idiay ospital ni Nanang. Sige. Intayo idiay ospital, Nang. Napakawannak kadin, anakko? Wen, Nanang. Isu nga immayak, ta ipankan idiay ospital. Saanen, anak. Mariknak ket saanakon nga agbayag. Ti pammakawanyo laeng ti tartarigagayak. Napakawankayo, Nang. Intayo ketdin idiay ospital. Naragsakakon a sumina, ta nagun-odko ti pammakawanyo. Innakon, anakko. Nang! Nanang! Rita, baket? Awanen. Nagpakadan ni Nanang. Inkidemnan ti matana. Awanen agasna. Inurayna laeng ti pammakawanmo. Imbag la ketdin, ta napakawanko pay sakbay a nagpakada. Dios ti kumuyog kenka, Nanang. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Responsibilidad. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Juan Kapitulo 3, bersikulo 16. Gapu iti kasta unay a panagayat ti Dios iti lubong, intedna ti bugbugtong nga Anakna, tapno siasinoman a mamati kenkuana, saan a matay, no di ket agbiag nga agnanayon. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ma'am Susan, mabalin kadi nga alaekon ti sueldok iti tallo a bulan? Igatangko koma iti masapsapul ti anakko idiay pagadalanda. Dika kadi makauray? Itedkonto latta ti sueldom. Pangaasim, ma'am. Iyegyo koman ti sueldok. Igatangko iti bagas ken aminen. Awan bibiangko. Itedkonto latta ti sueldom no kayatko. Ngem, ma'am. Dika kadi makauray? Imbagak met nga itedkonto latta. Kaano ngay, ma'am? Agbisinen diay anakmi, ta awanen makan idiay balaymi. Ala, inka alaen dagiti nabangles a makan idiay kusina, ta isu ti ipakanmo iti anakmo. Ania? Agikkaatakon a kas tagabuyo. Diakon maanusan ti tratoyo kadakami a tagabuyo. Ha! Sige, padasem ti agikkat. Ta diay anakmo ti agikaro. Ania? Laglagipem dayta nga imbagak. Ala, pumanawka ditoy sangok. Agtrabahoka ketdin. Adu ti lalabaam. Kasano daytoyen? Kaasi met ti anakta. Awan pay maigatangta iti bado ken sapatosna. Kasta metten ti inaldaw a balonna. Nagadun ti utangta kadagiti istor, ket saandan a kayat ti agpautang pay kadata. Di met ngamin ited ni Madam ti sueldok. Saan a bale, padasek nga alaen ti naurnong a sueldok ken ni Sir Dario. Uppat a bulan daydiay, bareng itedna. Ngem kasanon no dangrannaka sakbay nga itedna ti sueldom? Saan a bale, ti nasken, itedna ti sueldok. Agtrabahoka pay nga umuna, sakbay nga itedko ti sueldom. Nagadu pay ti agur-uray kenka nga aramidem idiay farm. Ngem, Sir Dario, innak koma gumatang ita iti bagasmi. Ta agbisinen ti pamiliak. Pues, sakbay nga itedko ti tangdanmo, agkam pay dagiti sakak. Ania? Aramidem wenno saan? Sige, sir. Agkak dagiti sakam tapno yegmo ti tangdanko. Ania pay la ngarud ti ur-urayem? Agparintumengkan ket agkam dagiti sakak. Wen, sir. Adda ita. Nakaparintumengakon, sir. Ket agkak dagiti sakam. Adda ita. Nalpasen, sir. Yegmo koman ti naurnong a sueldok. Sakbay nga itedko ti sueldom, pabugbogka pay. kadagiti pasurotko. Ania? Dakayo a pasurotko, bugbogenyo daytoy a tao. Boss! Anian ti kinaulpitmo, Sir Dario? Nanang, Tatang, naimas ti sidatayo ita. Wen, anak. Sige, manganka latta. Agbussogkayo ken ni nanangmo, ta naimas ti sidaentayo ita. Sige, mangantayon. Kalpasanna, baket a, inka igatangan ni Maymay iti kasapulanna. Tatang, nadadaelen ti sapatos ken bagko. Sige, anak, igatangannaka ni nanangmo iti sapatos ken bagmo. Oh, baket? Apay a dika pay la mangan? Aglualuaka met. Lakay, adda black-eye-mo. Ammok latta no. Shh, baket. Addatayo iti sangoanan ti makan. Ala ketdin, mangankan. Naimas ti sidaentayo ita. Wen, lakay. Lakay, pinabugbognaka manen ni Sir Dario sakbay nga intedna ti sueldom, saan kadi? Kunana nga agkak dagiti sakana sakbay nga itedna ti sueldok. Ania? Inagkak dagiti sakana. Ngem pinabugbognak pay gayam sakbay nga intedna ti sueldok. Imbag koma no inwayatna a nasayaat ti sueldok. Ngem saan met, ta impamelmelna pay kaniak. Ania? Nagtakas a talaga. Apitendanto daytoy a kinaranggasda. Amin a tagabuda, agtulnogda kadakuada. Ta no saan, maipadada met kaniak. Kastoy kadi lattan, lakay? Kaano nga agpatingga ti kinaranggasda? Idawdawattayo lattan iti Dios. A sapay koma ta agbalbaliwdan. Ket kasta lattan. Pakawanenta lattan ida, ta dida ammo ti ar-aramidenda. Lakay. Ti dakes nga aramid, agpullonto met laeng, baket. Ket ti aramidenta, ituloyta nga idawdawat. A sapay koma ta agbalbaliwen dagiti amota. Apay nga intedmo amin ti sueldo daydiay a Conrad? Dika agdanag, ta saankonton nga ited ti sueldona iti makatawen. Sayang ti kuarta nga intedmo kenkuana. Isu pay koma daydiay nga ipautangta a maporsientoan. Saan a bale, adda pay sueldo dagiti dadduma a tagabuta. Saanta pay ida a sueldoan, ta aramatenta pay ti sueldoda. Kasta ti aramidenta. Iti kasta, ad-adda pay nga umadu ti kuartata. Wen a. Ngem, kasanon no agreklamo dagiti tagabu? Binutbutengko ida. Ken nalaka laeng dayta nga ikkan iti solusion. Ken awan ti makaitured a mangkontra kaniak kadagiti tagabu, ta ammodan no ania ti pagbanaganda. Ala ngarud, sika ti makaammo. Ma'am, apay nga agtungpaka ngay? Ket kidkiddawek laeng met ti naurnong a sueldo. Hoy! Agdaluskan ditoy balay. Ket diak kayat nga adda makitak a tapok iti uray sadino a suli toy balay. Maawatam? Wen, ma'am. Ket tapno agnakamka, saanka a mangan inton pangaldaw. Dayta ti dusam. Pakabasolak kadi no alaek ti sueldok? Ta agsaoka pay laeng. Pues, saanka a mangan iti aldaw ken iti rabii, ket awan bibiangko no agbisinka. Naranggaskayo nga agasawa, ma'am. Awan asiyo kadakami a babaonenyo. Awan parikut ditoy. Kayatko met a sarungkaran ti impaimak kadakayo a farmko. Kasta met nga awan parikut ditoy, Auntie Marta. Nawadwad ti mapaspastrek ti farm. Isu nga ag-concentrate kayo ketdin iti negosioyo dita. Dita La Union, uray saankayon nga agbakasyon pay ditoy. Saan man, agbakasyonak dita lugartayo, Susan. Saanen, Auntie. Agbanbannogkayo laeng. Ala ngarud, no kasta ti kunam. Kasta pay ngarud. Bye. Daydiay a kaanakak. Kasla adda ilemlemmengna. Diak ipakaammo kadakuada ti aldaw a panagbakasionko idiay, tapno duktalek ti ilimlimedda kaniak. Saan a mabalin nga umay ditoy ni Auntie Marta, honey. Kukuata laeng ti farm. No umay, mabalinta met a pukawen laengen. Tapno uray ti negosiona idiay Cebu ket datan ti mangimaton. Sige. Masapul a data laeng ti agnumar iti kinabaknangna ken amin a negosiona. Isu a bay-am laeng no umay. Iti kasta, makaiwayatta iti kontra kenkuana. Agyamanak ta nakitaka iti dalan nga agturong idiay balayko. Isu nga inawiska ditoy a restaurant, Linda. Madam Marta, naimbag ta nailasindak. Diak ammo nga addakayo, ta saan met nga imbagbaga ni Ma'am Susan. Kiddawek a dimo ibagbaga kadakuada nga addaak. Madam? Kayatka a kasarita, Linda. Adu ti kayatko a damagen kenka. Ngem sakbayna, agorderta pay iti kanenta. Manganta bayat ti panagsarsaritata. Dakeskayo nga agasawa. Nakakaasi dagiti trabahador idiay farm iti ar-aramidenyo kadakuada. Naammoak amin a kinadakesyo. Kua, Auntie. Ala, pumanawkayon ditoy. Ta no saan, paibaludkayo. Sige, padasenyo, Auntie. Lumabankami. Adu ti gagayyemko nga abogado. Kasta metten kadagiti pannakabagi ti linteg. Isu a sige, labanandak no dayta ti kayatyo. Honey, saantan a lumaban. Auntie, please, saandakami koma a papanawen ditoy balaymo. Sadino ngay ti pagnaedanmi no papanawendakami? Pakawanendakami koman. Ala, alaenyo amin a kawesyo, ket pumanawkayon ditoy balayko! Saankamin nga agdarum iti inar-aramid da Sir Dario kadakami, Madam Marta. Saan a bale, ta awandan ditoy. Oh, diak ninamnama a dakes gayam ti tratoda kadakayo. Nangruna la unay kenka, Conrad. Madam. Ngem kayatko a manipud ita, sikan ti katalekko iti farm. Wen, Conrad, tulongannak a mangimaton iti farm. Ket sikanto ti makaammo iti amin ditoy farm inton agsubliakon idiay Cebu. Wen, madam. Ket agyamanak unay. Mabisinakon. Saanka kadi pay a nagluto? Awan aminen idiay kusina. Uray ania a makan? Uray noodles no isu? Awan ngarud. Awanen kuartata. Impaabakta aminen iti sugal. Nasumokta met ngaminen ti agsugal. Wen ngarud, awanen kuartata. Pangalaanta itan iti kuarta. Kasanon ti renta toy pagnanaedanta? Makisaritaka pay laeng a. Awanen kanenta. Agbisinta kadin a talaga? Awan maitedko kenka. No kayatyo ti maaddaan iti kuarta, agtrabahokayo. Ngem dikay kayat nga awatenen idiay farmko, ta diak kayat ti aramidyo. Dakeskayo. Auntie, kasapulanmi ti kuarta. Awan maitedko a kuarta. Ngem, Auntie Marta, dika kadi maasian kaniak a kaanakam? Kaanakanka? Ngem diak kanunongan ti aramidyo nga agasawa. Ala, No awanen ti ibagam, pumanawkan. Awanen kuartata, Dario. Inka i-follow up no awatennakan ni Doña Gracia a kas hardinerona. Mapanta a dua, a. Ta bareng awatennaka met a kas katulongda. Salbag ketdi. Nagsayaat ti biagta idiay balay ni Auntie Marta. Ngem kastoy itan ti biagta. Ala, inta ketdin. Ta bareng saan pay a rimmuar ni Doña Gracia ket makasaritata. Naawatanyo kadi ti imbinglayko kadakayo maipapan iti pannakailansa ni Apo Jesus idiay krus? Susan, Dario. Wen, madam. Wen, madam. No saanyo nga ipangag ti sasao ti Dios, nalabit, agtalinaedkayo latta iti killo a dalan a taltaluntonenyo. Ngem no ipangagyo ti sasao ti Dios, sigurado a bendisionannakayo ket madalusan ti pusoyo. Madam. Idi immaykayo nag-apply kaniak kas babaonen, nagdamdamagak maipapan iti kinataoyo. Ket naammoak a pinapanawnakayo ni Marta a gayyemko iti balayna. Ha? Am-ammoyo ni Auntie Marta? Wen. Ket ita, ta immaykayo nag-apply kaniak kas trabahador, awatenkayo. No la ket, agbalbaliwkayo. Sige, madam. Agbalbaliwkamin. Awatenkayo kas babaonen ditoy balay, ken kas katulongak kadagiti mision a pappapanak. Wen, madam. Dakami nga addaan mabalinna iti biag a membro ti simbaan, ket adda grupomi a tumultulong kadagiti agkasapulan. Nangruna kadagiti nasulinek a lugar ditoy ilitayo. Kasta kadi, madam? Isu a nasayaat met no addakayo, ta dakayonto latta ti katulongak. Dario, Susan, aginanatayo biit. Saan a bale, adda dagiti agtutubo ditoy nga agluto para iti pangaldawtayo. Wen, madam. Kastoy gayam ti kunayo a mision, madam. Ti mangikasaba iti Dios, ken ti tumulong kadagiti awanan. Wen, Susan. Ar-aramidenmi ti kastoy, ta kayatmi nga ibinglay ti bendision ti Dios kadakami. Nagadu dagiti ubbing a nagkukuttong, ta awan kanenda. Wen nga agpayso, madam. Makariknaak pay iti asi kadakuada. Ken uray dagiti babbaket ken lallakay a saanen a makabael, kaasida met. Uray siak, maasianak met kadakuada. Malagipko la ket ngarud ti kinaranggasmi kadagiti trabahador iti farm ni Auntie Marta. Makonsensiaak. Dario? Ken malagipko ti nakunam, madam, a nasken nga agbalbaliwkamin, ta kasta ti kayat ti Dios. Nga ayat koma ti agari iti pusotayo. Nasayaat ta nakaamiriskayo. Maragsakanak para kadakayo. Wen, Dario, lakay. Ituloyta ti agbalbaliw. Ket awatenta ni Jesus iti pusota tapno agari kadata ti ayat. Wen, Susan, baket. Ala, nasayaat la unay. Ket ti Dios ti mangbendision kadakayo. Inayatnatayo ti Dios, ket isu a rumbeng laeng nga ayat koma ti adda iti pusotayo, saan ket a kinaranggas. Gapu iti panagayat ti Dios kadatayo, impaayna ti kakaisuna nga Anakna tapno masubbot dagiti basbasoltayo. Ngarud, nasken met nga ayat ti agari kadatayo kas supapak ti panagayat ti Dios kadatayo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. El Oro con Sangre! Ti napalabas, napan da Don Esteban ken ti katalekna a ni Benito iti purok dagiti mannalon, idi saan a mauray ti Don ti panangitulodda iti abangda kadagiti taltalonenda iti Hacienda Gabriel. Nakapungtot ni Don Esteban idi nagkalintegan dagiti mannalon iti panangkissayda iti 10 a porsiento ti sigud nga abangda. Dina intulok ti kayat dagiti mannalon a masurot. Kabayatanna, nagsakay ni Lolita iti maysa a kabalio, ket dina napuotan ti panangyadayo daytoy kenkuana. Nasalaw da Don Esteban ken Benito, ket nakapungtot manen ti Don. Karabianna, insagana ni Lolita ti bagina para iti asawana. Ngem anian a pannakakellaatna idi simrek ni Don Esteban, gapu ta imbes a nailwenna daytoy, pinaruarna ketdi iti kuartoda. Ket ita, adtoyen ti tuloy ti kabarbaro a dramatayo a napauluan, El Oro con Sangre! Diak kayat ti makibiang kadakayo, Senyorita Lolita. Damagemto laengen ken ni Senyor ti gapuna no apay a kagurguranaka. Saan. Sikan ti pagdamagak, ta kinunam met nga ammom. Ania ti makagapu, Mang Benito? Dispensarem, senyorita. Awan ti maibagak kenka. Ala, inka ket maturogen. Mapankan iti kuartoyo ken ni Senyor. Intrangkana ti ridaw. Pinaruarnak ngaruden. Dinak ay-ayaten ti asawak, Mang Benito. Maasianak iti daytoy a babai. Ngem di rumbeng nga agibagaak iti uray ania maipapan iti problemada nga agassawa. Napateg ti panagserbik ditoy Hacienda Gabriel. Isu a rumbengna laeng a salwadak ti dayawko ken ni Senyor. Apay a kitkitaennak met lattan? Ibagam koma ti ammom a gapuna no apay a kastoy ti trato ni Senyormo kaniak. Pangngaasim. Imbagakon, senyorita. Awan ti maibagak kenka. Isu nga agsublikan iti kuartoyo ken ni Senyor Esteban. Nalam-ek ti rabii. Ngem, aganusak ditoy sofa. Diak kayat ti mapan maturog kadagiti sabali a kuarto ditoy villa. Nasaysayaat no makita ni Esteban ti kastoy a kasasaadko gapu iti panangparuarna kaniak iti kuartomi. Diosko, apay ngamin a kastoy ti tratona kaniak? Dinak kadi ay-ayaten ti asawak? Ngem no dinak ay-ayaten, apay nga inkallaysanak? Ania ti basolko iti asawak? Narnekan ti turog ni siak. Awan ngamin. Ditoy sala ti nagturogan ni Lolita. Awan duma ni isu iti nagkul-obna a sutawan ulesna. Ringek ti diantre a babai. Lolita! Lolita! Dispensa. Saanak a nakariing a dagus. Diantre ka na, mujer! Apay na ditoy sofa ti nagturogan ni sika? Ha? Nalipatanna kadi a pinaruarnak iti kuartomi? Apay na saan a mapan ni sika iti guest room? Idiay koma ti nagturogan ni sika. Mi esposo, apay a kastoy metten ti ar-aramidem kaniak? Ania ti basolko? Tonta! Saan a damagen ni sika ti kasta, ta ammo ni sika ti gapuna. Awan ammok a pagkurkurangak wenno pagbasbasolak tapno dusaennak a kastoy. Estupida! Apay a tratuennak a kasla tagabu? Kunak no napategak kenka, Esteban. Apay a kinabilnak manen? Mano kadin nadarasna imbaga ni siak, na saan a kayat ni siak ti mabirbirngasan? Talaga a bobo ni sika, Lolita. Saan a makaaw-awat ni sika. Oh. Ala. Ayosen ni sika ti komida. Prepararmi komida. Wen, sige. Mapanakon idiay kusina. Isaganakon ti kanam. Kasiamsiampom manen, Estalion. Apag-isu no adda papananyo ken ni Senyorita. Nagguapoka manen a sakayan ti amok. Na, daytoy met ti pakaay-aywak iti daytoy a kabalio. Ta kasla makaawat iti sao. Dito. Isagana ni sika ni Estalion. Aregladon, Senyor. Kabangbangloanna, ta pinagsampok manen iti naggapu idiay Espanya a sampona. Muy bien. Amangan no kayatmo pay a pugsitak iti bangbanglo, Senyor. Saanen, Benito. Wen gayam, naitulod aminen iti kamarin ti kadagupan ti abang dagiti labradores? Wen, Senyor. Ngem adu ti agreklamo. Agbisinda kanon. Ha! Awan pakibiangan ni siak no dida yagawan agtrabaho. Adu dita ti mabalinda a sumrekan tapno adda pagbiag ni isuda. Panagtalon kano laeng ti ammoda a trabaho, Senyor. Porque? Asino ti agimbasol, Benito? Siak kadi? Ay, saan a, Senyor. Met la gayam. Uray matay ni isuda iti bisin, awan pakasiguran ni siak, Benito. Oh! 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 Nakadanontan ditoy pueblo, Estalion. Ngem saankan naiserrek iti merkado. Ibaodka dita puon ti akasia. Adda laeng gatangen ni siak iti suki ni siak naglaklako iti gurra. Ipadawatton ni siak daytoy daan a gurra. Ni Benito ti pangiregaluan ni siak. Daan unayen diay payabyabmi isu, ta di met makagatang iti kasukatna. Señor Esteban? Oh, Edita. Ania ti gagaram ditoy? Adda ipagpagatang ti amok a mailako iti bambantayak a pagtagilakuan iti ayan ti taberna, Señor. Maib-ibus ngaminen dagiti pundomi a tagilako. Mono ti amom! Alla! Madi met ti kasta nga ibagam iti amok a, Señor. Nasirib ti amok, nalaing a negosiante. Apay nga ditoy pay Mercado de Pueblo ti pagsakadaan ni isu iti tagilako? Dakdakkel ti maganar ni isu no mapan agangkat idiay kabisera. Bassit laeng met ti pagatangna ditoy, Senyor. Adu ti gatangen ni sika idita? Bassit laeng, Senyor. Awan ni Benito nakadua ni Siak idita. Mabisin ni Siak. Isu a kayat ni Siak ti mangan dita de klase a panganan. Ha? Umay ni sika idita. Sika ti kadua ni Siak nga mangan dita restaurant. Ha? Ala, Senyor. Vamos, idita. Ni, mapan. Idita. Wen, Senyor. Ania pay lat urayek ngay? Ilibrenak met ngata. Pakaidayawak la unay ti makilanglang ken ni Senyor Esteban. Idita, mano't edad ni sikan? Ha? Senyor, baketakon a balasang. Saanka pay a makuna a baket. Ermosa ni sika. Manon ti edad ni sika? Nasuroken a 30 anyosko, Senyor. Oh, saan a madlaw. Ermosa ni sika. Ala ni Senyor. Awan kadi ti agdatdaton ken ni sika? Wenno, adda kadin nobio ni sika? Ala. Awan pay nobiok, Senyor. Diak pay napadasan. Kasta? Apo, kayatna sakit ti a babaen daytoy a baknang. Koma no diak ammo nga adda asawana. Ala, ibusentan dagitoy nakadasar a taraon. Lipatenen ni sika dagiti dinamdamag ni Siak. Kayat la ni Siak a maam-ammo a naimbag ni sika. Agyamanak ditoy libre a taraon, Senyor. Kasta laeng ni Siak, no kursonada ni Siak ti mangan nga awan kakuyog ni Siak. No asino ti mabalin ni Siak nga awisen, suerte, ta mangan iti libre. Wen ngarud, Senyor. Talaga a nasuerteak ita nga aldaw. Nakapanganak iti naimas. Libre pay. Oh. Saan a mariro ni Siak. Ni amigo Esteban ti kadua ni Edita a mangmangan iti dayta a restaurant. Ania ti iparangarang ti panaglanglangna a mangmangan? Nakitak ti kinasingedda nga agsarsarita. Ania ti kayat nga iparang daydiay? Patien ni Siak, nagkitakami ken ni amigo Esteban. Adda ditoy sirok ti akasia ni Estalion a kabalio ni isu. Dayta la ketdi kabaliona ti nagsakayan ni isu a nagpapueblo. Amigo Alfonso! Amigo! Saanka a nakita iti taberna? Sika koma ti kadua ni Siak a nagkomida. Kasta kadi? Mabisin ni Siak, amigo. Ngem nakita ni Siak ni sika, nakaduam ni Edita. Sabalin a panganan ti napanak, amigo. Ania? Apay a di immay ni sika iti ayanmi ken ni Edita, amigo? Tapno saan maisturbo ni Siak ni dakayo. Amigo, sabali ti pampanunoten ni sika. Apay, amigo? Nagriro kadi ni Siak iti pagarup? Malisioso ni sika. Awan dayta, amigo. Kayat laeng ni Siak nga adda kadua ni Siak a mangan. Daydiay laeng, amigo. Adda ken ni sika, no sabali ti pagarupen ni sika. Sadino ti kayatmo a papananta, amigo? Sarakenta dagiti amigota idiay kabisera. Muy bien. Husto ni sika, amigo. Nabayagen daydi panagsasaraktayo iti taberna idiay kabisera. Vamos, amigo. Oops. Agkareratan a agpakabisera, amigo Alfonso. Oh. Areglado, amigo. Hey! Hey! Ya! Vamos, amigo! Kamasellikatayo, ta kami ken Stallion! Kasla imbanan ti panagpataray ni amigo Esteban. Ya! Ya! Kamatenta ni amigo Esteban! Ya! Manang Pedrita, agyamanak ta addaka. Kas asawa ni Benito a katalekyo ditoy villa, rumbeng laeng nga umayak latta tapno tulongak kadagiti trabahona. Wen, umayka a kanayon tapno adda makasarsaritak. Apay no agpasiarka met ngamin? Saan a mabalin. Ni, apay ketdin? Ket adu ti kuartayo. Istrikto unay ni Esteban. Nauyong kaniak no adda diak tungpalen a bilinna. Kayatmo a sawen, dina kayat nga agpasiarka? Seloso ti asawak. Isu a kasayaatan no agtalinaedak lattan ditoy villa. Ay, awan ngarud a no kasta. Ngem, naragsakak. Uray seloso ni Esteban. Ay-ayatek ngamin. Sabalika a talaga, Senyorita Lolita. Umayka. Kaduaannak nga agmerienda. Napsogak pay. Sika lattan ti agmerienda. Saan a mabalin a dika agmerienda, Manang Pedrita. Ayabam ketdi ni Mang Benito, ta kaduata nga agmerienda. Makumikom idiay likod. Di, ibagam nga isardengna pay laeng ti ar-aramidenna. Orasen ti panagmerienda. Sige man laengen. Ayabak ngarud ni Benito. Mariknak. Maasian kaniak ni Manang Pedrita. Ngem, adda pammabalawna. Dina ngamin maawatan ti riknak. Aganusak latta iti sidong ni Esteban. Patiek nga agbaliwto inton addan anakmi. Awan asin ni Don Esteban, baket. Kasanotan, lakay? Koma no baknang met diay anakta nga adda idiay siudad. Nasakit ti nakemko iti amotayo. Ta sino met ti di agsakit ti nakemna? Nalpasyo la ngaruden nga inlasin ti umno a bingaytayo a nagdalaw. Ngem pinilitna pay la nga innala amin. No labsen ti agsarita, sangakam met la nga irik ti imbatina a bingaytayo. Kaasitayo nga agbabbannog iti dagana. Saan a mabalin ti kastoy. Amangan no dakes ti mapagtengmo, pagkalmaem ta riknam. Innak kasao dagiti padak a lallaki ditoy purok. Mangbukelkami iti union. Ania? Agingga iti awan ti agtured a lumaban iti daydiay a Don Esteban, aramidennanto latta ti kaykayatna a panangulpit kadatayo. Panawanka pay ditoy balayta, baket. Ay, kalaw, dika agdardarasudos! Agpanunotka nga umuna! Ania ti makunayo, kakadua? Umanamongkayo iti imbagak? Delikado ti pampanunotem, Amo. Amangan no delikado tayo iti dayta. Mabutengkayo! Adda la nagbanag a nakakaasi ti pamiliatayo no makaunget ni Don Esteban. Papanawennatayo iti Hacienda Gabriel. No kasta, mabutengkayo. Ania ngarud ti aramidenyo? Urayenyo laengen a mataykayo a simumulagat. Awan garawyo a mangsapul iti patas a laban. Oh, apay nga awan agtagay? Talaga nga awan ti umayon iti imbagak. Ay, delikado, Ama. Narigat ti kasdiay. Ala. Adda kadakayo. Agtignayak a sisiak. Sumitngelten ngem awan pay ni Señor Esteban. Napananna ngata? Mang Benito? Mang Benito! Ne, apay, senyorita? Adda la ketdi tao iti ayan dagiti kamarin. Adda nagsilaw a lente idiay, ngem apagbiit laeng. Inka kitaen, amangan no adda agtakaw. Asino ti tao a nadlaw ni Lolita iti ayan dagiti kamarin? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti dramatayo a napauluan, El Oro con Sangre! Insurat para iti radio ni Leti Astudillo Aquino. Technical supervision, John Ligligen. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon, El Oro con Sangre!